Kadushi ku Direct ta yama bo bon bini. Bo popcorn ta kla? Paso awor sí nos ta bai ranka sali. Bon bini na e promé episodio di Kadushi ta Zona ku Direct. Ami ta Direct Otis i mi ta kla pa nos ranka sali ku e promé episodio di Kadushi ta Zona ku Direct. Mi kier a kuminsá pa gradisí The Hub San Nicolas pa laga nos tene e promé episodio den nan lugar. Si bo tin hamber, buska un kòfi, pasa na The Hub San Nicolas, bebe boso dushi kòfi ku un dushi breakfast. I awe mi ta sinta akinan ku par di hende di Directie Natuur en Milieu i asina pa nos siña un tiki mas over di nos naturalesa i medio ambiente. Bon dia. Bon dia. Bos e hende ke kuminsá konta kiko ta Directie Natuur en Milieu òf kuminsá ku e nòmber? Ban kuminsá ku e nòmber promé. Directie Natuur en Milieu ta un departamento di gobièrnu i nos tarea primario ta pa duna konseho na minister òf na gobièrnu en general. Ok, e nòmber por ta? Ah, mi nòmber ta Gisbert Boekhout, mi ta e direkteur. Direkteur? Nòmber i fam i funshon? Bon dia, ami ta Yahaira Jansen, mi ta un onderzoeker na Directie Natuur en Milieu. Bon dia, mi nòmber ta Labinda Silva i mi ta un beleidsmedewerker na Directie Natuur en Milieu. Bon dia, bon dia. Kiko ta eigenlijk e direkteur su trabou? Ami mag di guia e team, nos ta traha den un team ku nos tin diferente tarea, traha maneho i duna konseho, esei ta e parti primaria, pero nos ta hasi onderzoek tambe, manera e afdeling di Yahaira. Dus nos ta nos nos ta nos ta hasi onderzoek nos mes òf nos ta usa research di otro hendenan. Tambe nos ta skibi den e parti di komunikashon ya programanan òf informashon pa konsientisá siudadano òf gruponan spesífiko i tin un afdeling tambe ku ta hasi inspekshon riba algun di e leinan. Nos no tin hopi lei ambiental pero tin algun di nan ku inspektie ta vigilá i ya ta raportá riba esei. I Nadine ta den e afdeling di maneho, beleid, einan nos ta konsipiá por ehèmpel lei òf dokumentonan di maneho mes lokal pero tambe nos ta raportá internashonal na e tratadonan ku nos ta parti di dje. E funshon di onderzoeker ta kere ta buska, investigá pa haya sa mas nos naturalesa, pero kiko aktualmente nos por bisa di Aruba su naturalesa? So kon e tabata ta den pasado, kon e ta awor i kiko nos por wak pa e futuro? Awel, parti di mi trabou ku nos ta kontrolá e e beachnan, dus nos tin nos ta full rond di Aruba nos ta bai aan aan de zuidelijke kant si, noordelijke kant nos no nos no por landra, dus esei nos ta check i bo ta wak ora nos a kumsa na covid, tempu di covid e lamannan, straatnan tur tabata bashí bashí einan nos nos bo ta wak ku e verschil a bira grandi naarmate ku e e turismo a subi anto bo ta wak e beachnan ta bai achteruit dus nan ta bai atras. Tin di nan a keda bunita eseinan no ta esunnan ku menos turista ta bai i tin di nan bo ta wak ègt a wòrdu afektá dor di turismo. Kiko mas tambe nos ta nos parti di nos trabou ta manera investigá lugánan pa nos bai konservá nan, dus nos ta bai nos ta bai mondi nos ta manera haña manera matanan ku ta protegí, nos ta buska manera nos ta yama nan ecologische waarden na hulandes, dus bo ta wak manera oke tin un roi, nan mag traha kas den roi, nan mag traha hotel den roi, anto na nos ta traha e e observatierapport nos ta bisa, anto manera beleid ku direkteur nan ta bai traha advies manera e kas aki e hotel kinan shownan nos no por traha esaki kinan pasobra tal i tal. Nos a nos ta esun ku ta bai mas den veldwerk, nos ta e wowonan di eigenlijk direkteur i e maneho ku nos ta buska ya maneranan pa purba protehá manera e terenonan mas posibel. Esei ta parti di nos funshon. I tambe nos ta manehá ya datanan bijvoorbeeld di NGO-nan, nos ta traha ku nan anto manera raportá riba nan. Esei ta parti e trabou di investigashon. Den Directie Natuur en Milieu su punto di bista, e hendenan falta pa konsientisá mas riba nos naturalesa i i protehá loke ta di nos? Mi ta haya ku durante añanan mi ta haya ku nos hendenan mas ta bira mas konsiente. Mi famia mes, ami mes personalmente e tempunan. Bo ta wak mi ku un strea di lama den man. Ami mes a hasié. Awor ke bo bisa mi ku un strea di lama bo sa ku esei no ta bon. Pero mi sa ku e e temponan mi no tabata sa. Mi mi ta wak e hendenan ta bira un tiki mas konsiente si. Bijvoorbeeld na Malmok turistanan a koy turtuga ku man, mi primanan ku tin nan a bisa nan bo sa hey bo sa si mas hende sa kiko pa bisa e hendenan bijvoorbeeld ey turtuga bo no por koy ku man, dus mas hende sa kon pa bisa e fonan manera ey esakinan ta especienan protegi mas bon nos Aruba ta bira. Ku ta bin hotelnan acerca esei ta otro kos pero mi ta haya nos hendenan Arubiano ta hopi mas konsiente ke temponan ayo. Esaki ta un meta ku nos tin tambe, nos nos kier pa no e no worde dirigi door di bisa Directie Natuur en Milieu of door di un un autoritair pero ku e hendenan ta haya conocimento ku nan ta stima naturalesa y nan ta pasa e informashon di un pa otro. Dus ku nos no mester tei pa bisa nan esaki mag of esaki no mag pero nos komunidat nos mesun hende ta duna balor na naturalesa y esei ta e bunitesa ku nos kier fomenta percura pa mas hende ta mas konsiente y ta stima naturalesa en ora una bes bo stima bo no ta bai hasi daño na dje of bo ta percura pa e ta mas miho. Dus esei eigenlijk nos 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 ta nos ta aim p'e. Ami ta un persona y un hoben hopi curioso, mi ta gusta explora, mi ta gusta cana den mondi. Kiko ta e importancia ku nos por pa nos proteha nos naturalesa? Kiko ta kiko ta e importancia pa nos por bisa oke nos mester echt proteha nos naturalesa? Naturalesa tin diferente funcion. E e e e tin un pakiko ku e tei. E nos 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 ta focus riba species pero speciesnan tambe tin un kas. Anos mes nos ta sinta akinan den un edificio, e edificio tin un funcion, nos kas tin un funcion. Naturalesa kada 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 pida mondi kada palu kada kada bestia mes tin un tarea den ful e netwerk den ya aki e matanan ku ta produci oxigeno ku nos ta hala rosea di dje e mesun mata of otro mata ta produci fruta of of simia ku otro bestia ta kome di dje e ta trese sombra pa e laga bisa e komunidat ku ta banda di dje bou dje dus naturalesa tin asina hopi mas funshon naturalesa ta kuida nos pa kambio di klima ta kuida nos pa ora ora awa yobe e ta naturalesa ta absorbe loke nos hende ta traha ta percura pa juist e e awa kore mas duru e ta bai hasi mas daño dus tin mas mas kos por nadin por ta bo a duna ehempel riba algo ku ta un servisio. Un servisio di naturalesa? Ya manera Gisbert a splika kaba e ta manera pa relaha. Mester bisa bo ta buska den naturalesa bo ta relaha haya oxigeno. Bula riba barankanan. Bula riba barankanan si y tambe eigenlijk e turismo turismo ku ta hopi importante pa Aruba ta depende riba casi shen por ciento riba nos naturalesa. Nos beachnan tambe ta naturalesa y si e estado di e beachnan ta den ya si nan ta den bon estado esei tambe ta bon pa nos turistanan. Y meskos ku nos y e parrot fishes y tur e piscanan di riba nos coral reefs. Si tur cos ta funciona bon asina bo ta haya un natural flow di e santo blanco cu nos tin riba nos beaches. Pero si nos no proteha nos reefsnan nos no ta bay tin e natural flow di e santo blanco santo blanco mas. Y pasobra eigenlijk e santo blanco ta e cuerpo di e parrot fish. E parrot fish ta come e coral y e santo blanco. Pero si bo no tin bo coral reefsnan mas y si bo no tin bo parrot fishnan cu ta protegi ya bo no tin e natural flow mas di di santo blanco. Y nos bida maritimonan ta muriendo dia pa dia? Ami mes eigenlijk a studia na Hulanda y mi ta marine biologist y mi mi nace na Aruba ma na cuando mi tin dieseis aña mi a bay Corsou mi a biba einan pa tres aña y mi a bay Hulanda. Mi a biba na Hulanda pa. Casi 11 aña y ora mi a bin back mi a wak un diferencia hopi grandi pasobra ami ta gusta snorkel y scuba dive y mi a wak un diferencia hopi grandi compara cu asina hopi aña pasa y awo e estado di e coral reefs nan a echt hopi bay atras. Ya tin diferente cosnan cu nos mes no tin den man of ta dificil pa Aruba cu ta chikito manera climate change. Aruba ta asina chikito ta basta dificil pa stop climate change como un isla chikito y pasobra temperatura ta subi e corals nan ta hopi sensitive pa esey. Pero tin otro cosnan manera sunscreen y hende cu ta para riba e coralnan, bo tin malesanan di coral, tin hopi factornan cu tin un impact riba e health di e coral reefs. Pa mi add in riba Nadine, ultimo tempo nos ta hopi banda di Malmok, anto e tour guides nan tin biaha ta nan ta haya leuk cu e piscanan ta bin come, dus nan ta cria nan cu pan. Algo cu bo ta bisa eigenlijk e turista ta bin wak pa coralnan, pero si e piscanan bay come pan, ok, nan ta gusta e pan, pero e bedoeling ta pa e piscanan come e coralnan haci nan limpi, dus eigenlijk dunando e piscanan pan pues nan no sa, nan ta manera ay tur tur mi ta cria nan cu pan, anto eigenlijk nan mester limpiando e coralnan, dus con nan chikito pues mi no ta kere e tour guide nan ta haci pa malo, pero con nan cu bo sa nan no sa, mescos cu ami ta coge strea den lama, awor nos sa no coge strea den lama, bo coge mes bo ta duna bacteria riba dje, dus djis mi ta bisa si bo ta stima lama djis wak e saca poder di dje y no mishi cu nada. No pa lama so, pero mi sa pa bestia tambe manera shoco tambe di banda nos ta wak shoco na Aruba con si e bestia nan bay extinto e tin un impacto negativo grandi riba Aruba su naturalesa, nan ta haci un cambio tambe den Aruba su naturalesa manera shoco, warawara toch esey bo ta bezig ta wak un tiki mas den ultimo temponan aki, pero prikichi si nan bay extinto nan tin un impacto hopi negativo riba Aruba su naturalesa? Claro cu si, manera e shoco mes eigenlijk ta na Aruba so bo ta haye, e yama arubensis, anto e prikichi tambe cu ta na Aruba so bo ta haye, anto bijvoorbeeld e shoco ta come eigenlijk e especienan cu bo no kier banda di cas, nan ta come nan ta tene bo milieu den balansa, dus nan ta come insectonan, nan ta come e cosnan cu bo no kier rond di cas, dus eigenlijk nan ta tene bo naturalesa full den balansa. Cada bestia tin nan funcion den e food chain, no? Dus si un bestia ta Falta. Si, ja, si bo haya falta di un bestia, por ta henter bo food chain ta cambia. Si, esey ta eigenlijk. Bo ta menciona e shoco y e warawara, nan ta preys, dus nan ta no den top, den lama e shark ta e top, pero riba pa nos riba tera e roofvogelsnan pa nos ta e top nan. Lastima e boa tambe ta un top predator, pero nan ta percura pa e cantidad di speciesnan cu ta nan ta come, nan ta wanta nan den balans, pero si un cay e balans ta sali en dan por ehempel pa e shoco cierto otro speciesnan ta haya espacio pa regenera of produci nan mesun species mas hopi mas grandi, manera Yaira a bisa, dus nan ta come entre otro kakalaka of lagadishi of raton y djaka en si e roofvogel no t'ey, e predator no t'ey, esakinan ta bay aumenta y kico hende ta haci generalmente ta considera juist e speciesnan cu e shoco ta yuda nos den dje, pero tambe e pega pega ofzo, nan ta considera un pest en kico hende ta haci cu un pest? Ta yama pest control y kico pest control ta haci? Ta usa kimiconan pa percura pa, terwijl naturalesa ta haci esaki e tin su funcion e ta haci esaki caba, dus si un species ta sali fey e food chain of e netwerk cu e ta den e balans ta sali fey lugar en ya e otro speciesnan ta crece asina hopi cu bo ta haya un otro balans cu ta prome en ya. E ta diferente y tin biaha nos hende no ta considera esey positivo, so nos tin e pest e ora. Mi kier kinan nos tur ta acuerdo cu tin demasiado hotel na Aruba, mi ta kere, di banda directie pero tambe nos e actividadnan cu ta wordo haci door di companianan esey ta pone tambe cu ta daña Aruba su naturalesa manera offroading, e coremento di jetski den awa, e botonan, e ta daña naturalesa? Tur nos tur hende nos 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 awor nos ta sinta pero ora nos cana nos tin un footprint. Un hotel, un actividad, un jetski of un offroading tin su footprint of su tire print pero e print cu e ta laga ta e peso, e actividad, e impacto negativo cu e ta haci riba su bisindario. En na unda e print ey ta mas grandi mas daño e ta laga atras. Dus tin ora nos ta surpasa un cantidad y el a wordo publica caba cu nos e cantidad di hotelnan nos a overdevelop y den comunidad bo ta sinti'e tambe hendenan ta papia tambe hendenan ta sinti nan mes marginalisa dus na hende nos mesun hende no mag di bay un cierto beach nan mag di bay pero nan ta wordo cori ken ken ke bay un beach pa e wordo cori manera bo mes a bisa awor ey bo ta bay un beach pa relaha pa gosa di e playa ey pero no cu otro hende ta bay core cubo en of cierto matanan ta wordo gekap pasobra nan y tin custumber cu hendenan ta ta campa bou dje of ta sosega of ta keda den e sombra di cierto matanan y awoki mas y mas hendenan ta papia esaki en ya nos tambe ta scucha esaki nos ta ripara dus nos ta ripara cu e footprint di cierto actividad ta mucho grandi no paso nos hende ta gordo dimas obes pero e actividadnan cu nos ta haci ta laga un footprint mas grandi e direccion pa nos bay pa nos keda haci cosnan den naturalesa pero cu un footprint mas chikito. Tambe nos por wak cu den directie natuur en milieu nan ta traha over naturalesa, pero tambe bo tin parke Arikok Nacional. Kico ta eigenlijk e verschil, e diferencia entre directie natuur en milieu y parke Arikok Nacional? Ya, directie natuur en milieu awor el a wordo lanta pa duna conseho y maneho dus nos ta e engineer bureau di minister eigenlijk terwijl parke nacional a wordo lanta pa maneha un protected area, e Arikok tabata e prome ora Arikok a wordo estableci na 2000 dus e aña aki nan ta cumpli 25 aña di existencia e ley ta bisa cu un manager mester wordo apunta y e tempo ey e prome park of e FP nan a wordo lanta e prome managers nan a bin den funcion pa cuida naturalesa dus nan ta eigenlijk un uitvoerend pero riba un distancia nan no ta nan ta tabata parti di gobierno pero awor nan ta den un fundacion dus riba un distancia nan no ta den gobierno mes. Tempo di Covid Aruba a bay riba un lockdown anto niun turista no tabatin turista biniendo Aruba. Esaki a haci impacto positivo pa nos naturalesa? Sigur cu si, mi ta corda nos a cuminsa cu e troebelheid, nos ta midi dus con e lama si e ta troebel of menos troebel y nanan nos a haya nos troebelheid ta manera tur e lama ta full helder. Anto awoki naarmate bo ta e añanan ta pasa awoki despues di 5 aña bo ta wak effectnan den bo data. Semper mi ta bisa, ah, nos ta bay midi, pero bo sa pakiko bo ta midi eigenlijk? Pero despues di 5 aña bo ta wak un bunita grafiek di con tin strand a bay achteruit y tin strandnan cu a keda mesun cos. Y bijvoorbeeld e strandnan cu tin hopi turismo ta bay, eseynan semper esey a bay mas mas atras. Y nos beachnan cu ta wordo afecta mas esunnan mas banda di hotel? Correcto, dus bo tin Palm Beach area, esun mas cu a wordo afecta awoki ta esun di Arashi. So Arashi bo ta wak e temponan ta wordo mas ta full mane helder, limpi, no tata tin hopi hende ta bay nan, nos localnan so ta bay nan, pero awoki ultimo tempo si bo bay Arashi Beach. Si, hopi crowded mes. Dus anto bo ta wak tambe den bo resultadonan di midimento den lama. Bo ta wak ku e tabata hopi helder y el a bai hopi atras y el a bira mesun nivel eigenlijk ku e strandnan unda tur e hotelnan ta. Ku sin tin hotel ainda einan. Ami mes no tabata tey durante COVID, mi tabata na Hulanda ainda, pero mi sa manera bo a menciona e off-roading y UTV's y ATV's y tin un research ku nan a hasi den parke pa wak kiko e diferencia ta si tin UTV's y ATV's den e park y no y bo ta wak echt un diferencia ora no tabatin turista durante COVID y no tabatin off-roading y UTV's y ATV's den e park, e naturalesa a cuminsa bin bek. Nos a wak e pikishnan a bin bek den e park, bo ta wak kon e matanan a cuminsa crece atrobe y eigenlijk esey e research ey tabata hopi importante pa parke tuma e decision cu nan bisa ok, no more UTV's y ATV's den e park. Y tin un solucion pa e turismo y pa proteha nos naturalesa of ainda no tin nada sigur of ainda ta bisa ta hopi dificil pa stop? Ja, eigenlijk we mester haya un balansa y mester bin un maneho pa bo, ok, si nos ta biba di turismo, pero pesey mes nos tin ku preserva nos naturalesa pa nos keda haya turismo. Si awor ku nos laga e turistanan kaba ku nos naturalesa, nos ta kaba ku nos resource eigenlijk, nos ta kaba ku nos mesun ku un ekonomia. Dus bo kier eigenlijk bo ta tuma muchu ta ku ora mi a bin sollicitatiegesprek, Gisberto a puntra mi kiko ta e, kon yama e, e day? Overdue day. E overdue day. Dus nos ta usando Overshoot. Overshoot day. Esei ta e palabra ku el a puntra mi, kiko den mi opinion ta overshoot day. Anto ja, esei ta e dia ku bijvoorbeeld mundu ta kaba ku su resources nan eigenlijk ku e no tin. Dus Aruba tambe ta kabando ku su resources nan promé ku tempu si bo ke bai muchu, anto bo mes ta kaba ku bo mes naturalesa. Y e bin e nos ta hayando hopi turismo, e tin problema den nos aire tambe, polucion di aire? Claro. Door di tanto avion asina? Avion y kiba kere ku tur e autonan, segun mi awor ke tin 90.000 auto mas registrá. Dus bo aire tambe ta bai haya efektonan. Tin ariba satellite ku bo por midi, nos ta redelijk bon ainda, pero naarmate mi ta kere e tempu pasa y si nos sigui bai asina, esei tambe lo tin efekto y tin efekto, mi ta kere, riba e koralnan tambe. Si, hopi sushi tambe. Tur e turistanan ta bin ku nan bottled water y ja, nos na Aruba nos no echt no tin un manera bon kon pa separa tur e diferente stroomnan di sushi. Dus si, esei ta tambe ta un impact hopi grandi riba Aruba. Y hopi sushi ta kaba riba laman na Aruba? Si, nos a wak despues ku nos a bin ku e single use plastic ban, el a bira menos, si, dus menos plastic cups den laman y menos di e sakonan plastic ku bo tabata haya na supermarkt. Pero ainda bo ta haya hopi sushi den laman, si. Hopi di e cupsnan ku nan ta parti riba e botonan, nan ta kai den awa of ja, kiko mas. Nos a hasi aña pasá tabatin un stagiaire serka nos. Nos a hasi e onderzoek nana y mayoria ku a kom voor tabata e tapanan di e bòternan ku ta yega na nos strand. Ja, no, en principe no ta di no sushi so, esei ta nos a parti hasi e parti noordkant ku ya ta sushi ku ta bin di afó, pero na e sushi banda zuidkant tabata esun sigaria, hopi di e sigaretpuntjesnan ei a haña riba strand y segun mi tambe e dòpjesnan di e bòter di Coca Cola nan of ja, di refresco ku bo ta haña nan ariba strand. Eseinan tabata esunnan di mas alto. Y banda di Directie Natuur en Milieu mes, nan nos por wak ku manera ta bisa ku ta bin hopi e kòpi, e tapanan vooral asina, no tin un lei por ta na kaminda nan ta bisa manera nos tin ku stop of algo asina, of ta hopi dificil pa hasi esei den futuro? Vooral banda di laman. Ultimo mi no sa si bo a ripará ku tin di e dòpjesnan nan ta keda si bo habié, anto bo ta wani haya straño kon bo ta bebé. Dus e dòpje ta wani asina aki. Esei ta eigenlijk pa e tapa di e bòter keda na dje. Dus tin bia bo ta habri paki lechi. E dòpi ta keda tin bia e ta hopi irritant, mi mes ta haya irritant, pero e tin su motibo, dus eseinan ta pa anos no a hacié, esei ta hendenan di afó nan mes a hacié ku por wel ta ku den añanan nos ta bai haya ku no ta bai tin hopi tapa. Pa agrega loke bo ta bisa ku nos hasi research en nos nos no ta e unico na Aruba mundialmente diferente pais ta hasi research en nos ta usa e sistema di evidence based policy dus bo ta buska informashon pa bo haye. Aña pasa nos tabatin un stagiair ku ta hasié ta genera e informashonnan aki ku bo ta bo ta ripara kiko ta mas hopi di en una bes bo tin esei otro paisnan tambe tin e informashon ei en e ora ta buska un solushon pa evita ku e tapa ta disconnect i ta ta bai su mesun kaminda i e bòter ta bai su p'esei nan a konekt'é ku otro en dus mas research ke men mas informashon pero tambe ta expect ku ta bin un solushon òf un un kambio di produkto òf un kambio di komportashon òf un kambio di strategia. Dus tin diferente e research nos ta usa en dan esaki tabata specifiek pa plastic pero tin tin diferente otro kosnan ku uiteindelijk e ta end up riba òf ja e ta end up riba e kiko anos komo hende ta hasi ku loke dus e turista ta aumenta nos hendenan pero nos tur ta hasi uso di diferente kos en òf nos ta tir'é afó òf nos ta lag'é atras òf nos ta hib'é kas òf nos ta òf nos ta recycle òf nos ta hasi algo kuné. E algo ey kiko nos ta hasi kuné esey ta hasi e diferencia si nos ta hasi algo positivo pa naturalesa òf nos ta hasi un impacto negativo. Dus nos komportashon ta esun ku ta hasi e diferencia. I Directie Milieu jullie ta colabora ku otro paisnan tambe òf ta solamente traha den Aruba so òf tin kontakto òf ta traha ku internashonalnan tambe si? Ya, nos komo pais nos ta parti di Reino pero nos tambe ta parti di e United Nation Environmental Program dus dus ful e programa ambiental nos ta duna un aporte na dje. Nos ta focus mas tanto na Aruba mes y den Caribe dus nos no ta bay hopi mas leu. Tin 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 diferente entre otro loke bo ta puntra pa e konan di plastic tin un tratado di plastic mundialmente ta wordo traha p'e en e un dia nan ta puntra nos tambe si nos ta bay bira parti di dje pero nos ta parti di esun di environmental program kaba i kada dos aña nos ta reuni nos ta bisa kiko nos ta hasi komo pais en nos ta fiha e direkshon kon nos komo komo islanan i paisnan rònt di e laman di Karibe kon nos por anda ku otro mas miho pa perkura pa e impakto riba naturalesa òf medio ambiente ta menos. Dus esei nos nos ta pero e prosesonan internashonal ta lengthy nan ta nan ta hopi largo e e partinan lokal ta esunnan ku ta hasi e diferensia mas grandi. Den e ultimo añanan a bin e proseso di resikla i nos a pone hopi enfasis riba dje vooral den e ultimo par di añanan atras por ta kiko sinku aña por ta desde binti binti kon esei ta bayendo? Basta bon. Nos a sera y awor nos tin Sero Teishi y e Ecotec ta esun cu nan ta purba separa mas tanto e sushi dus misa cu carton nan ta separa y plastic tambe nan ta separa y nan gobierno a bin cu un chart y riba e chart ey of nan ta yama un blueprint riba e blueprint ta para pa cada stroom metal bouwafval unda bo tin cu trece y por ehempel e bouwafval bo por trece y e ta gratis bo no tin cu paga pa trece e bouwafval mas y antes nos tabata gewoon dump tur cos riba parkietenbos y tur cos a wordo of kima of dera pero nos ta bezig cu e transition pa bira mas consciente con cu pa recicla. I e seramentu di parkietenbos a tin un impakto positivo na Aruba òf nos por a kuminsá mira kaba e impakto positivonan ku ta pasando òf ta muchu trempan pa hasi algun? E tin un impacto positivo. E ta tuma tempo pa e proceso set door si e parkietenbos mes e sero di sushi antes e tabata na candela hopi biaha esey e ta bay cada bes e ta disminui dus e ta bira mas tiki tiki e sushi ta wordo separa mas y mas na compania y na cas hende por haci'e un bes pa luna hende por hibe na un punto specifiek na unda nan por bay den un container y e container nan ta bay un compania specifico pa wordo procesa. Manera Nadine ta bisa cu tin diferente dus e separacion ta algo cu ta duna e sushi un balor bek so si e keda hunto eigenlijk e no tin un balor tira riba un sero no tin un balor eigenlijk e ta bira un gasto dus e mas mihor nos mes anda cu sushi esaki ta trobe comportacion mas mihor un otro producto por wordo traha di dje pero e deseo ta e focus ta cu pa nos rethink cierto proceso cu of producto cu nos ta usa pa e un dia e bira algo ciclico es cu e por bay den circular economy y manera akiden mes bo ta wak e plantenbaknan aki ta traha di materia recycle e ta un bunita ehempel di e de hub cu nan por nan ta usa reusa productonan cu antes a wordo tira afo en ya e ta algo util e parti util ey si tin balor. Pero mayoria sushi ta wordo recicla aworaki actualmente of ainda nos ta un parti si un parti no? Ya mas o menos 30% ta wordo recicla y esey kimen 70% ainda ta end up. So nos por bisa ainda tin un tiki trabou pa haci ainda. Mas no yega eynan. No oké esey ta bon toch si ku nos por wak ku ta biniendo progreso vooral y tambe e hendenan na Aruba mes tambe nos por bisa ku e kantidat di sushi riba kaya a baha un tiki asina of nos por bisa toch tin mesun kos? Ami si ta haya ku ela bira menos toch? Si mi ta haya despues ku e plastic ban a bin riba e saconan of e tayonan di plastic e vorkinan di plastic ora bo ta bay fiesta bo ta haya nan esey tambe a bira menos dus awoki nos hendenan mes ta usa gewoon tin hende bijvoorbeeld mi ex colega mes ta bisa nan tin den famia nan ta cumpra manera e vorkinan di metal anto bijvoorbeeld un tanchi tin e vorki di metal un otro ompi tin e tur e tayonan anto asina ora bo tin get together famia e ora un ta presta di otro un tin e glasnan un tin tur e mesanan anto asina bo ta biba un bida cu bo ta susha menos, menos plastic ta bay efonan dus con asina cu nos mes por haci manera e ta kleine moeite pero e tin efecto si tur hende haci'e e tin efecto grandi pa Aruba. Si bo ta wak e diferencia tambe entre e diferente islanan. Ami mes ta haya cu Aruba ta of banda di caminda ta mas limpi compara cu Corsou por ehempel unda nan no tin e single use plastic ban. E decision ey nos por bisa ta un decision hopi bon cu Aruba a tuma pasobra ta un decision basta controversial den pueblo. Tin hende a gust'e, tin hende ta di acuerdo, tin hende no ta di acuerdo, pero toch nos por bisa cu ela trece impacto positivo pa Aruba y nos ta mira esey pa awor y futuro tambe. Si, si. Bo por ta manera ora cu bo caba di cumpra bo supermercadonan anto bo a lubida bo tas anto e ora bo ta manera pero ya bo tin cu ta consciente toch cu ya cada saco di plastic cu bo usa tur ta bay end up tin biaha den lama pasobra ya e temponan tin dump, dump ta end up den lama basically. Y nos naturalesa pa e siguiente generacion ta mustrando promisante of ainda nos tin di duda di esey of nos no ta sigur di esey ainda? Si nos sigui manera cu nos ta sigui awoki cu hopi trahamento di cas pasobra den mi funcion nos ta haci e trabou di bay un aanlegvergunning dus nos ta bay wak un mondi bunita asina anto despues nos ta wak wak full e mondi full rosa anto si nos sigui bay traha yen cas traha yen hotel asinaki no ta bay keda naturalesa mas pa nos generacionnan dus e unico cu nan ta bay wak nos naturalesa nan ta bay wak e bunita parhanan nan ta bay wak nan den buki ah esaki ta biba na Aruba awoki no ta mas dus con asina ya mester bin mester. Ya Aruba no nos no por keda traha cas mas. Esey ta bo ta cabando cu tur e mondinan, tur e mondi berdenan, bo sa con duro dolo e ta cu bo ta bay un bo ta bay bishita un mondi anto bo ta haye full full rosa. Mi kiermen ni sikiera bo por laga un cadushi un e nan ta bay duna bo sombra un kwihi grandi un wayaca grandi laga esey, laga esey pa duna bo sombra no bay kita tur cos riba bo tereno no bay nan ta yame limpia pero e no ta limpia e ta rosa bo ta caba cu bo naturalesa. Mi ke agrega riba e parti aki cu e nos nos ta un pais den desaroyo nos tin hopi turista hotelnan ta bin hopi hende ta bin pa biba y traha akinan y tin e necesidad pa vivienda. Vivienda esey kier un tereno dus e ami ta kere cu nos mester cambia e focus riba di tereno pa vivienda dus un hogar un caminda pa biba y e otro parti ta cu diferente terenonan a wordo otorga duna y tin terenonan cu pa añas caba nan a wordo rosa dies binti nan no a wordo desaroya tin cu tin fundeshi so tin cu tin cas of casnan bandona dus nos tin bastante mi no por duna un cifra pero e ta den miles di cas tereno bandona no den uso cu por haya un proposito di nobo mescos cu anos den directie natuur nos ta den un edificio bieu cu antes tambe tabata para y ela wordo duna un bida nobo y dus nos mes no mester a rosa ningun tereno pa percura pa nos por traha loke nos dus y tin asina hopi terenonan cu por haya un funcion y e otro ta cu si nos sigui crece nos hende nos ta bo ta crece den statura pero tambe den hanchura nos pais of e manera cu nos ta biba nos ta crece den hanchura dus mas tereno ta wordo usa enbes di bay den haltura y eynan tin un caminda ainda cu den nos planificacion di tereno tin cierto camindanan a wordo destina caba pa bay den haltura pero e manera pa bay den haltura ta un otro manera cu nos ta acostumbra di traha nos casnan. Antes nos tabata traha cas famia cu famia y ta traha cas hunto esey ta relativo abao pero ora bo a bay ariba e ta un otro sistema en e mi no ta kere cu ta cu famia cu famia bo ta subi trapi pa bay traha no bo mester otro ekipo dus e nos desaroyo tambe ta bin cu un cambio di traha cas edificio of uso di tereno dus mi no kier spanta hende pero pa nos duna e siguiente generacion espacio y por goza naturaleza nos mester cambia nos mes tambe. Y cuanto porciento ongeveer di Aruba awor aki ta proteha pa Directie Natuuren of ta proteha pa gobierno? Tin idea of bo bisa un parti? Ja, ja. Como protected area dus natuurgebied segun e natuurbeschermingsverordening e ta 24. 24. 24% di Aruba. Bo desea di expande esaki of? Ya mundialmente e aim ta 30 by 30 dus 30% di e territorio di tera y di lama pa e ta protegi y esaki ta pa duna naturalesa un chens pa sobrevivi riba su mes. Riba tera nos ta hopi cerca nos como pais den lama nos ta leu eigenlijk nos ta menos nos tin menos cu 1% protegi pero esey ta na natuurbeschermingsverordening segun e ROP ROPV tin mas un percentage mas halto cu ta reserva ta duna un funcion na naturalesa. Y esey ta su come ta cerca di 60%, pero ya ROP no ta nos pak'e aan eigenlijk, nos ta duna contenido na dje si, dus tin riba mapa nos tin mas tereno reserva pa naturalesa. Kico ta cosnan diariamente cu nos ta haci den nos bida normal cu no ta concientisa cu hende no ta pensa di dje pero ta dañino pa naturalesa? Tin algo nos tin bisa por ta hende por concientisa nan mes mas riba dje? Manera nos a papia ora corement'i auto esey ta uno cu ta corement'i auto diariamente tur dia ta dañino pa nos naturalesa. Ta algo otro cu nos por bisa tambe cu ta manera nos sa? Ya tin tin eigenlijk tin asina hopi cos cu si nos haci'e consciente nos nos ta yuda naturalesa mas dus drenta y sali y paga e luz ora bo ta bo ta e ta yuda paso e luz ta e claridad cu bo ta wak bo no ta wak e huma, e huma ta sali na web pero tin parti cu ta solar of parti di biento pero e gran parti ainda ta e kimamento di heavy fuels y heavy fuel ta dus cada luz cu ta keda cendi na web ta saca nos ta saca air emission dus gasnan cu ta negativo pero tin tin diferente cosnan cu e cosnan relatief facil cu ta cerca di nos ora nos usa cos ora nos come ora bo come na cas bo no tin un buffet pero pero come e porcion pa bo no tira afo of lage daña y dus esey esakinan ta y e ta yuda bo mes fisicamente pero tambe bo mesun cartera si si bo cumpra y come e cos cu cu bo tin necesidad of y no dimas of cumpra y tira afo bo ta scapa den placa dus mi ta bisa den placa pasobra hopi hende ta check e placa prome cu e salud of e estado fisico di e curpa. Tin hopi hende na Aruba cu ta come afo of cu ta bay restaurant come of cumpra cuminda tur dia so ya esey ta berdad so cu por ta si nos come na cas un tiki mas lo ta un tiki mas miho cu tur dia bay. Yes, ta berdad, ya. Y ta berdad cu e restaurantnan banda di lama ta tira cos den lama? Wel, indirect mi a kere cu bo ta bisa esey ora bo ta come e restaurantnan banda di lama bo ta bo tin bo tayonan y e tayonan ta sushi cu oil y ya cuminda cu a resta y si bo no limpia esey prome cu bo ta pone den e dishwasher e tur e zeta ey ta end up riba e den e rioolsysteem y esey ta bay e RWZI y e RWZI ta un dus e rioolzuiveringsinstallatie cu ta limpia nos awa prome cu e ta bay den Bubali plas por ehempel. Si zeta ta drenta den e sistema ey e ta un sistema biologico dus si si e ta haña zeta e bacterianan cu ta limpia e awa no por traha mas y e awa no ta wordo purifica mas of no shen por ciento mas y e awa cu ta bin den e Bubali plas no ta ya como ta bisa limpi limpi. Bon purifica. Bon purifica si. Y auto di bateria ta miho cu auto di gasolin pasobra sabi awor cu tin hopi auto y esey lo haci un impacto grandi of toch e cantidad di auto si nos bisa nos tin 90.000 auto por ta awor aki 10 mi no sa sigur pero un masha tiki ta di bateria mas si e auto e mayoria ta di bateria lo tin un verschil grandi lo tin un diferencia grandi den nos naturalesa of nos por bisa cu tur dos auto ta malo? Ya na berdad e ta depende bo ta wak e naturalesa local dus di Aruba of e naturalesa mundial pasobra e bateria ta wordo traha di materia cu ta nan ta saca fey bou tera dus na door di mijnbouw dus nan nan ta coba pa e recursonan aki en e proceso ey no ta ya tambe tin su impacto y e kimamento di gasolin y diesel local e gas ta sali afo y dus e tin un impacto direct den nos bisindario terwijl e productonan cu nan ta den e auto. Hopi bia ta di otro paisnan y dus den loke bo cumpra akinan por tin un impacto na otro pais. Dus e cosnan si bo ta consciente di cosnan cu bo ta haci pa naturalesa tin bia si bo cumpra algo mes bo bo por percura na bo pais nos na Aruba pero tambe na otro paisnan na unda por ehempel nan ta laga mucha haci cierto trabounan cu ta dañino pa nan of e cobamento di cierto recursonan cu ta haci dañino pa cierto paisahe of bisendarionan. Dus e parti mas mas importante haci cierto cosnan consciente y pa bo kies pa un alternativa cu ta cu tin menos impacto of ta menos dañino. Hopi producto tin un label patras cu ta skibi pakiko e ta dañino of e caminda cu nos ta bay ta cu cierto productonan pa na nan ta bisa duradero of sostenibel pero e next ta regenerative dus cu e ta algo cu ta fey naturalesa traha na man y mañan e por bay bek den naturalesa sin niun problema. Dus esey esey ta e next step cu nos ta bayendo pe. Y na Aruba awa no ta yobe hopi den ultimo temponan el a yobe un par pero na Aruba normalmente awa no ta yobe hopi. Tin algo ya Aruba ta birando seco seco y menos berde. Tin algo cu nos por haci cu nos por bisa nos por manera counter esey pasobra nos por wak awa no ta yobiendo nos ta dañando hopi awa. Tin algo nos por counter esey pa haci y Aruba ta hopi mas calor tambe awor aki. Esey tin te maken cu e comportacion di hendenan mes tambe of e ta gewoon ta naturalesa? Ya, tin procesonan local y tin procesonan internacional. E parti internacional, e global warming, ta haci e climate change global cu tin impactonan local. Local nos mes por haci cierto cosnan y mi ta tambe compara cu Corsou siman pasa mi tabata eynan. Corsou ta hopi mas koel, mas mas fresco pasobra nan tin mas mata, nan ta laga mas mata. Akinan den e caya akinan no tin hopi mata, dus dilanti na unda D&M ta tin mas mata grandi. En bo ta haci bo ta sinti e diferencia mesora. Dus door di percura pa naturalesa tin espacio bo ta percura pa e microclimate ta bira mas koel tambe. E parti di ya nos ta conoci como un isla cu tin un temporada di secura relativamente grandi y un temporada di yobida relativamente chikito. Y normalmente nos ta considera october, september, october e luna cu awa ta yobe y e matanan ta floria. E aña aki of aña pasa nos sa e awa di yobida a bin fin di october, november y te cu recien. Dus tin un shift ongeveer di un luna cu nos por ripara awor aki. Pero loke nos ta expect cu e shift aki ta bay ta mas no por nada e ta yama climate change, dus tin ta bay tin un shift un cambio y nos tin cierto cos cu nos por haci en dan nos e awanan cu nos mes ta usa of nos mes ta produci, mi ta yama produci pasobra nos airconan ta produci awa, awa cu tabata den aire cu a condens y bo por usa esaki. No lag'e bay riba beton of asfalt y evapora, pero use den bo hardin, use pa mata. En e ora eigenlijk duna naturalesa espacio, dus percura rond di cas, rond di compania cu tin espacio pa naturalesa y naturalesa lo duna bo fruta, frescura y bunitesa bek. Dus naturalesa pays off. Y compara cu otro paisnan of den reino Aruba ta avansa den proteccion di nos naturalesa of un tiki atrasa of nos ta nos ta ongeveer memey average? Den e sistema di SDG nos ta nos ta nos ta nos tambe ta haci esfuerzo pa percura en e indicatorsnan e parametersnan cu nos ta mundialmente a wordo palabra pa nos raporta riba dje pa nos por wak con nos ta desaroya. Y nos ta usa e mesun sistema pa nos por compara cu otro. Pais cu pais, ciudad cu ciudad, companianan hasta, pero e manera cu nos ta haci pa pais y ja ami por bisa un lastima cu nos ta haci hopi esfuerzo pero hopi di e datanan nos no por genera pero si tin un tendens y esey ta manera nos a cuminsa cune tin un tendens cu mas hende ta duna atencion na naturalesa dus e e speransa ta cu e e nos nos impacto nos naturalesa tambe ta bay bira mas miho pero e cifranan awoki ainda no ta duna e indicacion ey. Pero nos ta haciendo esfuerzo si pa nos por yega eynan. Yes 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 si. So esey ta hopi so nos por a siña algo cu ta hopi importante pa proteha nos naturalesa sigur sigur mi ta kere di parti di Raad Centro Milieu nos ta trahando pa e guinan tambe y nos ta mirando progreso asina si si continuamente nos por mira progreso asina y tin algo mas cu ke agrega prome nos bay of prome nos cuminsa prepara pa cera? Ya mi ta haci toch un tiki marketing pa nos mes website riba nos website y Facebook diferente hende bo por bo por lesa locual nos pa haci pero tambe e maneho of direccion pa nos pais bay y entre otro nos mi ta haci esaki cu basta cria a worde gekap ultimamente y nos no tin tools nos tin un tool cu ta yama midi mata y e tool aki a worde introduci pa nos percura pa nos haya data mesun cos atrobe evidence based pa nos haya informacion over di e gordura di e con diki grandi e e mata ta pa nos por duna nan un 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 proteccion como monumento dus matanan bieu grandi nan por worde scapa si nos tin data dus e yamada ta please midi e matanan segun e sistema check riba nos Facebook riba website anderhalve meter di e tron di di e flur pa di e troncon midié saka un potret y mand'é segun e link en e ora nos por sigui cu un pida di e trabou cu nos ta stima pa nos proteha naturalesa. Daar tin algu agrega of bisa pa prome foral pa comunidad di Aruba prome nos bay? Manera cu Gisberto a bisa nos tin midi mata pero nos tin e shoco tambe. Pues nos tin un link pa shoco dus si bo ta wak un shoco ta manera nan ta bay traha cas eynan anto bo sa cu tin un shoco eynan please yena e link y yama tambe Directie Milieu cualkier mas tambe si bo tin bo ta weta cu mane tereno ta worde usa anto bo ta bo ta mane pensa mane ah pues esakinan no tin vergunning pa hacié bo por yama nos tambe nos tin nos departamento di inspeccion ta bin controla si nan tin nan papelnan en orde y pa nos comunidad ta pa keda consciente di naturalesa usa menos plastic posibel wak kico bo ta compra den supermercado esey y enjoy di nos naturalesa bay cana den mondi pasobra hopi hopi pais no tin loke nos tin y nos tin un rikesa hopi grandi na nos mondi nos mama nos bichnan disfruta di dje. Si y e cambio ta cuminsa cu bo mes esey ta algo cu nos a nos tur a bisa caba pero nos como Directie Natuur en Milieu nos tin e tarea di gobierno pa proteha nos naturalesa pero cada un di nos tin e responsabilidad ey. Dus cu cosnan chikito manera Yahaira a bisa uso usa menos plastic of paga bo airco un tiki mas trempan tur tur cos chikito ta haci un impact. Bon mi kier a cuminsa pa gradici pa bini splica nos siña nos un tiki mas over di nos naturalesa y con nos por proteha esaki. Sigur sigur mi ta kere sigur cu comunidad di Aruba lo tene den consideracion pa asina nos futuro generacion tambe lo por goza di nos naturalesa cu nos ta bay laga atras pa nan. Un bia mas mi kier a gradici The Hub pa e bunita luga aki pa nos por haci e podcast. Esaki ta e prome episodio di Kadushi ta Zona cu Dyrek. Follow Directie Natuur en Milieu y Soppy Mix. Tene bo mes update cu bo naturalesa. Ami ta Dyrek Wouters y esaki ta e prome episodio di Kadushi ta Zona cu Dyrek. Hey, bo a siña algo? Paso ami si a siña hopi kos awe. Keda pendiente pa e próksimo episodio. Esaki tabata Kadushi ku Dyrek.